Swimmer guys oh. Oh, Swimmer guys. grabe swimmer guys. Nara diya ang tayo. Mo na nagkuha sa kwan guys, lambay sila lam og kaning kupir. Ay! Tara guys oh. Oh, gana na mo kuha guys eh. Na guys oh. Tara guys oh. Tara guys oh. Tara guys oh, kapa guys. Oh, kuha mo guys. Gamay ra na guys karon madungagan pag yun na guys. Oh guys, amo pa mi guys. Muna mo swimmer guys oh. Awa guys. Oh, swimmer. Kusog kay mo kapay oh. Ukoy bod. Mo tagiyas pambot guys. Nya guys, follow siyang kuan guys, si Kim Lacson. Follow niya siya guys, palayog lang guys, para maka aruhay. Nya guys, ay mo sige scroll guys, pag like pumunta lang sa ay maluoy pa mo sa iya. Ug labi na sa kuha guys. Okay. Kinsa kay ka brother, say mo pangalan sa imong vlog brother. Si Kinglong na, Kinglong. Gildark lang, Gildark. Oh, si Gildark. ang Gildark. Muna yung Facebook, guys, si Anggol, ay Anggol. Yan guys, ipangitan mo panggal guys. Ang amo. Di mo ko kagi guys. Na may pala guys. Estrella sa taas boy. Yan guys, murag kapike mamang plaster guys, nasibo ko guys. Sundan taning atong ukoy na to guys. Kapakapa mo sila guys. Wangan na nila guys eh. Daraboy, daghanay boy. Daghanay. Dali boy. Ibahatan mo magsalo boy. Di man ni kabalo magsalom na si King Loksoy. Daghanay nagkitom ra. Sa ako George. Ani. So guys, tigdahin kay guys tayong guys. Turo guys, tiganay guys. Nagkuay. Dali boy, pagdali. Oh. Nagkuay sa. Dito. Mabaway pa gayon. Yawa. Ano niya? Takap ni Dawid. Tangkuit. Oh. Pangan ni mo King Loksoy. Oh. Ha? Lolo mundod King Loks. Oh, utong daan. Hi guys, iyan pong salumon ang tayong guys. Tanawa guys. Usugay na mutong guys. Usugay na mutong. Kaya niya mutong o pulo kaduk pa. Tawa guys. Dugay Guys. na mutong guys. Awa guys. Luto. Ayun wikit. Dugay ningunat sa guys. Ningunat sa siya, ningunat. Guys. Oh guys, Lima ni kadupa, guys. guys, lima kaduk pa rin guys. Muna pinakakusog butong guys. Tawa, sa kalam guys. Ipatanan ako sa mga guys. Ito na. Salom na. Uy, nibalin sa bikas. Darat tayo. Daghang kay guys. Tapakog na guys. Tapakog na. Na. Unsam ni guys. Lulun na guys. Wa mo na ito guys. Wa man na ka utong. Hinay man ni utong. Sorry guys. Lima ra kadupa na. Wa mo na ini mga utongay guys. Pero guys, ikuha niyo yung tayong guys. Asa lang to guys. Waya ko. Hinay man yung utong niya mong divers guys. Guys. Piki man ito guys. Pinuksok. Nang rungwi man. Narungwi man dahil guys. Talpak na mga utong. Awa pagkakakuan guys. Balik na dayon.